Bhogoban Buddho hoyede kritoggota sikar gorana ekkan durlob gun, ar sei kritoggota sikar guriye bekti huboi hom pittimit. Te mui ekkena oleyo kritoggota sikar guribar udije mui ei video bo banangor. Te kritoggota janangor ei jara more India jebatte bhante dagi sahajjo gojjon, sohojogita gojjon, utsahito gojjon, tarare dangor bhante dagire sroddha bondona, kritoggota, ar sigon bhante dagi jara more sahajjo gojjon, utsahito gojjon, tenga poije don, tarareyo ashirbad ebong kritoggota janangor. Ar ebong upasok upasika jara more tenga dinei sahajjo gojjon, sroddha dan don, tara no didang, tenga poije no didang mui sikitsa doctor degei no pallung undoi. Ar India je dej bidejottun jara don, tarar protiyo mor kritoggota janangor. Ar India jeinei je jara sobcheye amare sohojogita gojjon, ei seba ba siyong tiyon dan dinei, ei Mita Chakma ar Torun Kanti Chakma, tarar protiyo mor, ami Gyanarokki bhante loi jiye tarare, tarar protiyo osim mane udo bore no acche kritoggota janangor. Jehetu tara no odak ami dole dale theyo no pallongun, sikitsa guri no pallongun, haron tara dole amare habeyon, dole dale seba susrusa gocchon, senotte ami dole dale doctor degei pacche, jei pacche. Ar sei loge kritoggota janangor ei babu iya, ei Bipul Chakma, te amare doctor idu anana nejana gojje, senotte te no odoyo ami doctor idu jade amar osubide olun. Ei bekkani milinei bekkunor proti kritoggota janangor. Ei seba goranar karone Bhogoban Buddho hoye jonmo jonmantore nirogi oi pare. Te tarayo bhante dagi soho ebong upasok upasikaun jara amare seba pujo gocchon, sroddha dan tenga don, sikitsa guribatte bekkunor ei prarthona guri dongor nirogi odok jonmo jonmantore. Ar kono prokare jodi osuk bisuk ole ba apod bipod kono prokare ele, sini jahate sot manye sot debotai rokka goron para ba sahajjo goron para tarare, upasok upasikare, bhanteunore, ei dokke mui Buddho Dhormo Songho sidu prarthona guri dongor ebong iyeno prarthona guri dongor jahate sini no eje para, lagon no pan para, anirban kal song bekkunor suk ok, nirbano hetu ok, amiyo, muiyo, amiyo sugi oi pari para ebong nirogi oi pari para, susto oi pari para prarthona gorong. Ar jara upasok upasika sahajjo sohojogita gocchon, tara soho bek poran bolagani sugi odok, ei kamona gorongor, ei kamona gurinei guri sej gorongor. Jogoter sokol prani sugi odok, dugottun mukto odok.